thangvahna kahin pe. Mi tamtah ina mang jong le, adong kimu lou jong, sopi unau tamtah um jong le, tuni a eiho, icha inao, ihe jong le, lungmong tah a, ichenna khojol a, ikivui thei jong le, lungmong tah a, ikap thei jong le, lang, mi vangpha ahi hin. Eima tahsa thohlouna bou ahi, ama hi nomsa ahitai. Nikho khat teng le eiho, ama bang banga hi, khat na ki di hi. Tun, ipi hile, ang mun kilhon toh kilhon in, insung mite, Lasat ahin, Loikinnu ahin, Houlimnom, Seidinga pa, Ija, Houlimna hin nei kit uvin tin amaho, nisan ti chu, ama in nei kit le, in langa, kile kit ding ahi. Insung mite pa. Kakipah in, amasapen pen in hitabang phat le nikho, hinkho tahsa damna eipeu, Hatchungnung Pathen kahin thangvah e. Tunia sopi u le nao, ajo in kasei nan, chanu Boikim ngailu lou umpon, khosung mi ahin jet le vei a. Hijongle tuni kin a hi, nei le gou, sum le pai in tu hen lang, angailu cheng, u le nao tamtah hi kikhom le kangaicha in kadeicha in, ahinla acho chu akijo lou jeh in tuni in, alhan hin boipi ho, u le nao, kah la khat le ni ahin, haosa ahin, houbung sunga pastor pa ahin, tu le be, kah la khat le ni u le nao ho, ahung kingaicha cheng cheng, nahung thei jeh uvin nangho jal in jong Pathen kathangvah in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tunia hi chanu, alhan, alha vak nga um e ti hi, itahsan uvin, thokit nga a ama hi um ahitah jeh in, tunia hi, achaina ti ding ham, alung chunga jong ana kisei nan, hijongle tunia hi, hiche lhanmun a hi, thokit nga a um ahitah jeh chun, kachanu jong, Naokim jong, achunga, kachunga alhasetna ding tamtah um ding ahi, hijongle tuni in kihou thei talou ahin, aman jong eidonbut thei tapoi, hijongle na kasah pen vang, kacha hi dammo a thi ham kati a kagel le hin, hilai tah hi na kasah hi. Chung Pathen in, katahsan Pathen in, hiche ve hen. Ahin aman, phula phula lou chu ama kit ahi. Tunia vang hi, apa hinan kalung adam naisai poi. Hiche ni le lhan jong ve hen lang, hingjing Pathen, katahsan Pathen in ve hen. Hiche hi, tunung tuma teng le, hiche, Naokim, kei chunga jong lhaset dan boi. Kakulai in hung doh le chun, hitabang hi natoh lou maithei hi. Hijongle Pathen in nalaitan hi mai thi, hi mai intin. Tunin vang, nanu napa, napu hi, itia kamil dam, kadou jou poi. Nathohna ding, nahin dan, natankon, nalunggel ding kagel le, napa vang, lung leiset mihing hin nalunggel in vang, che a, ei jong ithi le thi, mi jong athi le thi, ti chan gei kakigel lha e. Ahinla, katahsan Pathen, kageldoh ji teng le, chu chu, kei mihem lunggel sanga, kei phula sanga, Pathen phula hi, debol a nasa jo ahi ti hi katahsan phat le, kageldoh phat le, hiche lungthim hi, kahung kheh nem ji ahi bouve boi, lhase hih beh in, tunia hi, nakhosung mite toh, nalhanmun a hi, hiche kin hi kahung man u ahin, mihem hin a, tunung tuma jongle, ipi ham, bolkhel, seikhel, ana um kha jongle, Pathen min in kingaidam um tin. Tunia dinga, kei ja kona kaga seinom hichan chu hintin, chanu chunga, ipi hijongle, kei houlimna hichan chu hitante, kakipah e. Nakita di. Jongle, kachanu kageldoh phat tengle, hinkho a sumil dingin kagel koi tamo athi hen lang. Mihem ju khat nei thei ding hi jong le, ka nao hi hin kho thing pon te, ti ka gel thei nei le, ti ta pa hi, ti ka kile ma, ti ka tho tho da ti le. Jong le, ama jong, anu apa jong le sei in tin, kana ko ko hi ho ni, kana sei na. Kanu, ka hung doh de, ati. Hung chu hung doh hi, in lam kima kona, in umna mun le chu ka gel di de tu. Amel be hi kai be ka mu a, hiti kum thum lang kihen na kin ta. Iti le ka nao mel ka mu den ti in ka gel di de le. Tu hin mu lou pai pai in ka mu. Insung maicham hung kisem phat jong le, na khat in jong insung maicham kisem kan kovin atao thei kam poi. Umna mun a hi dam ding, adamna ding, ama bana, ahin khuman ding ti hi, chate mun chom ama kitaopi jing ahi. Jong le, tin tha jong ka ga gel le, asa ka sabal behseh jong le. Hichan geiya, ani kitao kap a kihat mo thong le Pathen lungdei lungdei ni khat kimang thei jong le, hichan gei lom lom hi, ichat a tu ka ga gel le ni. Ei jong i lhahsamna tamtah ma hin tin. Eima lhahsamna jeh a jong i chang hin sang le tu ham ti jong ka gel, kei jong ka kigel jong ji. Jong le Pathen thilgon din mai hin tin. Ama jong achan ding a lha jong hin tin, ka chanu vang hi ka hinkho ka sumil ding ka gel a le pho jong na mong mong ka nei poi. Iti ka mila, hoilai a ka mila, hoilai a ka che a, mel ka mu thom ti bou ka gel. Ka mu kit thei ding be le, o, ka nao ka gel hi te ka pha jou hi poi. Sei ding jong tamtah ka gel le jong le, sopi le nao. Chunga kipana ding sei ding jong tamtah min kipana hi sei chim jou lou pang mi mol ten. Mi chihna mi hetna phalou hi na mol peh but mun jong lang. Mi lhasetna lhase jou lou, mi kipana kipah jou lou jong lang. Sopi le nao. Aboi ja kipana, i hung dil jong mi tamtah min. Chu hi ken ipi a ka sah dam ti keima sah jou ding ka nei pon, thilpha bol in Pathen koma toh pha man Pathen in phatthei boh ma hen ti chu kan sei ti. Tuni kho a ka sei nom chan chu tante. Pai kin kei a dinga ka min lou masat le nang hi. Achang le. Aneo a kana ngailut na hin, agen gin apon pon. Kana ngailut dan dan chu Boikim ka ngailut tabang hin. Ka tute dang hin kana bol pon. Alim ka mu jong le, ka kipah pah jeng ji hat na. Tukum masang jep chun houin sem chap jai lai chun Happy. Agin sem hin sol in langa. Ka jipa toh, phone hin kichoi sang, phone kihu mat mun chun kei kom lang hin sol in ati. Ka tha anom in anom in, ka kipah behseh jeng in ka bol bol a jo jo na in than a ka lhan. Akilhonpi ding te, in dalhah phat uvin, suhna ding ka hepon. Ihin phone phone jeng in, ei phone na o chang hin, ka lungthim a mang thei pon. Ka tute lah lah ama hi alen pen hin ching jong ching pen in. Mi ngailut jong hi athem in, ita ka mi jam ama ahung iti iti phat in. Ham jong ka ham thei tapon, mi thabei kini chun. Aham doh ding kati jong le, ka ding kati jong le, ka kap thei tapon. Ka dip alhah mang kei phat chun, ka touna chun. Ka hi along long in ka kap doh thei tapon. Hiti ka ung den jeng in. Ka doh ding kiti pa hi ahi thei tapon. Ka dou le dan dan hi. Jan le ka lo, ka khah le ka gel doh. Sun le kam na mong a ka gel doh. Mi ham ten ka gel le. Ka nuai behseh jeng kei jong. Tua hi ka tha jong um talou. Ka ngailut vang a, ka ding kati jong le, ka kana ding o chang um thei talou. Hita ung den ka hita in. Damsel in lang Boikim. Na bol in na jo hitai. Na deilou va hile. Ahing in da ngam hen lang hile, ka lungdam hi. Hiti ahi, kati dei ta khat. Deilou bol a hung kibol ken jong ka thipi ding ta ka. Ka hinkho a, ka sumil thei lou. Min adeilou le, ada in a, a in lang a sol tam e. Hiti ahi deilou mana. Tua ama khel a, ji ahin nei ding, ama tabang bang in hung um kit hen lang. Achong le, abana thum alhit teitei ding. Ken kati ding tah cheh ham kati le hichan gei na toh. Thu jong kasei thei tapon. Kangailutna thu ho jong kasei kim thei tapon. Ka jong kaka thei tapon. Kalhingpi kang le va kadoh hi. Tuni a, hiche lhan kihon doh ding ahi. Kathi le thi tang ta, tan ti ta kahung ahin. Damsel na vana, napu toh nanga hon in lang. Kei jong kahung vah ding ahitai. Damsel hon in. Ai bai lo ding ham, mi ham mo te, mi sei mo te. Ipi sei jongle mi kijo lou jeh uva, mi hichan gei a ei noise ahitan. Min ama ding jeh uva, hita hi kisa ahin, sopi hijongle. Abol bang bang thum hi teitei hen ti hi kaga sei nom e, kakipah e, hichan thu hitante. Tuin, Kingthim pu, Pastor pa, aman. Kan tu ti dan dan in asei le chan gei, min lamkai. Pa, Kingthim Pathen le, tin chan pumin, aman. Phat mun ho, din. Amcha ga hung in in ting. Lhansung hon nei nei uva, kei phat hung sot lou ding ahi. Lhansung hon nei nei uva, Pathen henga taona kahin man le, Jesu chai nei ding ahitai. Leiset chunga dinga thil hahsa pen ahin. Icha alen pen kiti hi, icha jouse hi kingai soh kei ahi. Aki-it soh kei ahi jongle, imu masat pen le, icha amasa kiti hi, i-itna le, ingailutna pa hi, lhasam bei thei lou ahi. Ahung mitmo jongle, kipuna. Min itham khat ahin hou jongle, kipuna ahi. Thilpha hin bol a le, ikipana jong sang kit ahi. Tunia, hesahna hin, hedem ahi, Pathen phattheibohna lhon cha masapen. Lela thi hile, o, hichan gei kana bol a. Hichan gei a hi kana chu a, kachu doh jou lou. Iti a le kilhepna khat ahi. Mihem hina dingin vang chu kilhepna ding hi hahsa lheh jeng ahi. Hijongle, Pakai mina, idoh ham ham thoh ham ham diu ahi. Eihon, ichanu, ingailu, ilungset uvin. Atheng betna nu le pa in, go hat athoh ding jongle kithohsah nom lou. Hui hat namut ding jongle kimutsah nom lou. Ki-it ahi. Ingailutna pa hi, mi jousen, kacha kangailui, iti soh kei hi. Ingailutnau hi, akoi a ding nanga chu alhasam le ve, adai le ve, ti ding aum poi. Jong tuni khu in. Ai bichi ta jongle, Pakai phatep dungjuiya, ahinkho hi, ana hing ahitan, Pathen in atep phat ding ahitai ti hi. Nu le pan jong, thil dang gel lou a, igel lhah jeng diu ahi. O, kathu ana ngai le hiti lou ding kiti chu, anung le hin kisei mong kigel ji mong ahi je. Chuchu mihem lunggel ahi. Bible a Pakai Jesun ana seina ho. Mihem hinkho hi imacha hilou dan ana seiyin, chule Job in jong ana seiyin, chule Jacob in jong ana seiyin. Hinkho hi imacha ahipoi. Mosi in, Pakai mipa Mosi in jong mihem hinkho hi imacha hilou dan aseiyin. Nilin kihei bang le Jacob ma khu vet na le dolna chunga tui vei tabang. Jingkah a jan a daitui dolna chunga kivei a huin amu nai le akile ma le mang vel behil jeng tabang. Hun jong ana tekah in. Hia chu hinkho kiti hi mihem in idei dei a kibol thei ahipoi. Tuni nikho in eihon idei dei a ibol thei hile, tuna ichanu hi ateh gei in hing hen lang, tu mel mu hen lang, tu son gei hin mu le ti hi kinom ahi. Chule nu le pa lung chung joh hin amaho hi tou le ti hi kinom ahi. Nu le pa in ana kidei, ana kigel ahinla, Pathen thutep dungjuia chu ichung uva lhung ahitah jeh chun, Pakai thutep guilhunna ahi ti hi. Chua hin kilhem u hitin, ken kathoh bang bang jong mihem, midang in jong athoh ahi ti hi igel diuvin kanom in, nikim khat jong adam laiya, damsel a, twi a kijam a, twi in alhoh a, thi jong um da lou ahin, um ahi. Chule gal le tol jeh a min akai mang a, hitia chu alung lut lou a um jong um ahi. Hiti ho lou hi, ken kathoh tabang ma min jong athoh ahi ti pa hi igel uva, kei thoh hi asang deh sele ti ikigel kha uva ahile ipoh jou lou ding ahi. Chubana, set phula nan hong se thoh hih in ati jong hi. Phula ding chu ijakai a Pathen inei uve. Ase bol ho, ase a lethuh ding, apha bol ho, apha a lethuh ding chu, hingjing Pathen, i Pathen, i tahsan u, inei jeh uvin. Thutan hen lang, ijakai ama khut a Pathen in akoi ahitan, hichun, ijakai hi, ilungkim nau hen lang, ipohnat na ho jong le Pakai chunga sep lha popo le hen, Pakai in eiho ding, eigelpeh ding ahi ti hi, iga seidoh nom kit ahin. Isei bang uvin, hitin abol in, hitin kibol hen kiti pa hoi le, mihem in mihem chunga kiphulah na ahin, ei chunga thilse le thil thei kit ahi jeh chun. Hiche hi, Pathen jong hi ingansei ding ahi ti chu kaga seidoh nom kit hin tin. Tuni nikho a, ichanu ngaitah Thingboi kin eiho gel in aphat lou, achang lou kiti jongle Pathen thutep dungjuiya, Pathen in alaitanna phat jong lhing ahitan tin, hiche hi ahi, ama geldohna le ama hetjingna dinga Jesu song ahi. Leiset chunga hi thing jong amut thei jin, thi jong a-ehsuh in, abei thei. Ahinla song kiti hi bei thei lou, aitah a kisung jing ahi. Hia chu ingailut nau jong hi, chuti banga hi bei lou ding ahi. Hichun ama geldoh jingna ding le ama het jingna dinga, tunia eihon hiche lhansong hi itun u ahin. Bible chang khat in sim inge. Genesis lang chu vetna hile, Jacob hin apu Laban koma ana jam a, anun ana solmang laiyin, ajan gihna a lampi a ana lumin, agih den tan. Hiche lai agihna mun laitah chu, hichea chun amang ahin, vantil akumsuh le akaltou amun. Jingkah ahung khah chun hitin asei ahi. Genesis bung 28 chang 48 na. Jacob chu jingpi tah in athouvin alukhap song chu alan, pumphun aphut in achunga chun thaotwi asunkhum in ahi. Jacob ahung khah phat chun ama hin, hilai kalupna munpi hi Pathen in, Pathen namso, Pathen kelkot hi himem ati. Amanga Pathen vantil akumsuh akaltou amu jeh chun, aman jong hiche lai mun hi Pathen kotso ahi ati. Ageldoh uvin nan, jana alupna, alukhap ma anei song chu, songphun aphut in thaotwi asunkhum e. Hichea chun kitepna aneiyin, Pakai, nangin tua kalamlhahna ding nga, nei hoidam a kahung kile kit tengle hiche lai mun mama maicham kasem kit ding ahi ti hi Jacob Pathen koma ana kitep in, Pathen in hichun phatthei ana bohna ahin ahi. Abana Genesis bung 35 chang 19, 20 lai chu gave le hen. Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khuh chunga chun Jacob in songkhum khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhum chu ahin, tuni geiyin aum nalai jin ahi. Hiche jong hi Jacob in angailut tah. Jacob in adang ho chu aji hi cheh cheh jongle Rachel lona ahi kum 14 jen apu koma hiche achanu chu ana lo ahi. Kum 7 alo a chun, lut tah aman ana ve. Rachel hi angailut ahi. Hichun ama hi nadia le kum 7 ma nalo kit ding ahi tin. Kum 7 ma apu natong kit, kum 14 sung alo in ahi. Hiche sunga hin, ama jong Pathen phatthei ana boh. Pathen phattheiboh achanna jal chun gancha jong tamtah, kelcha, kelngoi tamtah ana nei in, ahung kile kit lang uva, Rachel hi Benjamin pen ding ahin, ama hi anao asuhlhah phat chun ama hi athi pai tan. Hichun hiche lai angailut pen Jacob in jong kaji ani, kangailut kaji, kajinu tia ana sei ahi. Hitichun ama chu hiche lai Ephrath lampi Bethlehem a chun ana vui in lampi a. Hiche lai mun a chun aman jong ajinu angaitah het jing na dinga chun song ana phun in ahi. Hiche hi mi masa hon jong hiche song hi Pathen toh kitepna in ana sem un, chule melchihna le keldoh jing na dingin jong hitichun song hi ana mang uvin ahi. Tuni chan geiyin hiche Rachel lhana song kiphut chu aum nalai e tin Bible in asei in ahi. Hiche chu mang thei lou ahi. Itia bei lou ding ahitai. Akivoh chip chip ma akipai tilou a chun mang lou ding ahitai ahi. Tunia jong ingailut tah u chanu, inaonu u Lhingboikim, ama ingailut u het jing na le geldoh jing na ding le amel a mu dingin hiche lhan song hi iphut uvin, keima Pakai lhacha Church Pastor TCM a in Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin hiche lhan song hi hondohna kanei tan ahi. Sul ho ga sim doh te. Kahin mil jou pouve. Chanu Lhingboikim Kipgen, Nanaokim. Apen ni 28 alha lha 4, 1994 kumin Jangmol KTI District muna ana pengin, date 18 alha lha 6, 2026 kumin leiset gimna dalha thoh ti a. Leiset gimna thoh talou dingin thokit ni ngah in ana che masa tai. John bung 11 chang 25. Lhan song, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng min pana ihondoh u lhan song hi hetlou theilou a hin tongkha aum le ngaidam chang hen lang. Mumah man le engset man a hin suse a hin subal aum ahile, tunia Pathen mina ihondoh u Pa Pathen in achunga phu hin la tahen. Amen. Ti hi keima Church Pastor in Pakai mina hahselna kanei ahitai. Amen. Pathen henga taona hin mang ahitai. Tonsot, tonsot a kikhel lou ka Pa thengtah Pathen. Leiset mihemte hi Pakai nangin nathih mang tengle jan mang bang bep ahi tin namipa Mosi in ana sei. O, Job in jong mihem hinkho hi nilim kihei bangin akihei, akihei in akihei mang jing tai ti bangin. Tuni nikho in jong Pakai, ka ngai tah u le ka it tah u chanu Tinboikim Pakai. Akum jong tamlou lai ahi. Hijongle Pakai nangma phat tep dungjuiyin, nangin ahinkho hi natep phat nan lhingin, hiche lai lhanmun in kahin vui tauvin ahi. Pakai, insung mi le angai chengin, ama geldoh jing nading le mu, ama mel a mu dingin, hiche lhan sung hi kahin pung uve. Pakai, hiche lhan sung hi nangin nahin nga jing a. O, agilou pa Diabol in achunga natong lou a, insung mi ahin, aloi agol ahin, houbung mite hi. Pakai, hiche lhan sung kamu chan uva hi, lhasetna le lunghempina a mang hilouva, o, nangma loupi dopsangna le kipana, chule lhamonna a kanei joh theina diuvin, hiche lai lhanmun hi navantilhin ngasah din jong nakoma kataovun ahi. Nangma thu thu hita hen tin, kabol khel katoh khel ho jouse ngaidam neichan, kasei khel ho jong ngaidam neichan dingin, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa minin nakoma kahung taovun ahi. Amen. Amen. Nalung thai nam boi kana. Nalung boi kana. Nalung thai nam boi. Boi, nalung thai nam boi. Lhansung honna kichai a tua hi. In langa hung kitol kit tai. A video hi na ve leu chun, natna sa a thi ham, ahilouleh ipi ti thi ham ti hi i hetchen diu ahitai ji, guys. Nao Kim, i vuidoh nau achaina, ama long chunga akichai jou nung nga jong, ama hetjingna a hiche lhansung ihin boipiu, u le nao, ngailutna jal a nikho tha kipe louva, ngailutna jal a hung pang ho jouse jong, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Kahin sei nom chu ahile, nikhat nin alung um nin jong bol dinga lom, ale ni, na kibol lou jeh a chu, chu bol ding deisahna a chu hung kisei ahin, Seineo hi, Ama jong hi, alhan hi, ama le hekhu mistri na a hi hung kibol ahin. Agangpa chu ahile, aman ngailutna jal a ahin bol ahin, hijongle tuni a hi amanga chunga jong kipa thu kahin seiyin, nikho tha jong kipe hilou ama in, hiti chun ngailutna jal in, anaonu ngailutna jal in, hiti chun phat ho ahin sumang in, Seineo toh ahung kitho in. Hinla Seineo hi pon khat kaga silpeh nom hon ahin, hichun ama hi ahung talou jongle, chuteng le Hegou, Gogou hi, ama jong heuvin, tuchung go keu hilouvin ama hin kaven ahile, eiho khosung keu hipon, jet le vei a apanna thei chanin, namna atohna ahin, tuni chan geija hi, genthei hahsatna, koi kiti louvin, apanna thei chanin apang e ti hi ken jong kamit tah a kamu ahin, hichun tuchung kei jong hilai insung thilsoh ahin, eijong chu kingol tho ahitan, koi iti ham, iti ham ti jong chu kihelou ahitan. Hijongle anunga hi ahung kikol kol le, nao Kimlung hi in mun chan geiya lungmong sela kikah chimset thei dinga ihin boipi ahi jeh in, ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, ama jal in Pathen kathangvah in, ama le aji acha Pathen in phattheiboh intin, tuni a hi kasei chim thei pon, aumlou akijah jah chun, iti ding ham ti jong chu kingol tho jeng ahitan, ahung ding chu iti ham, kei hin ajipa kadoh le, ajipa jong ahi ti hi namauvin, ajipa jong thulhuh da eidonbut lou hi, tua hi kanung khol khol ahile, kalungsatna ding, kalunghanna ding, kalhasetna ding tamtah hi kamudoh cheh, kamudoh cheh jeng ahile, chea hi sopi u le nao ngai ding le Pathen ngai dinga chu angaimo tamtah hi kahin seidoh kha ji hi. Hia chu kadoh le imacha asei thei, asei ji lou hi. Iti ding ti ham kati le, idonbut ji lou ahitai. Ahile, hiche a hi, alai, anao Kimpu pa hin, Gogo ho toh hung kihou lele uva, hitia chu ahin bol lele uva le Pathen lungset jal a chu, Pathen thahatna jal le amaho hapanna jal a chu, in mun a hi lungmong tah a, anu apa, asopi chang, angailu changin in i op thei u hi ti chu, tuni a hi Gogo jong pon khat, nao Kim mel a, anu apa jong kakilhep lungmong nan kalungchim setna kakachimset thei hon jeh a ama jal ahi ti jong chu kaga phondoh hintin, hiche pon khat hi anu in hin silpeh intin, Gogo jong. Tua napan banga hi koi chung hijongle Pathen in hitabanga pang thei dingin, phat le nikho ho, nahinkho, nahin mangcha jing hen ti chu kaga taona nom ahi. Ani channa a, ipi ham, tunin ipi hijongle, thil le dong akibol teng le, khocheng khat akihi jeh chun, tuni in, Minlen in jong, kin kabolna ding ahin, ima jouse hi, ama hi, phatecha a, akoma ilutna ikihoupi teng le, imacha ahimo umpoi, ama jong hi, puma dingin chapang hijongle, lunggel tah a vaihom khat Pathen in, tupa goulo dinga asem ahi hih namauvin, ama in jong genthei hahsat, alou theilou ho, tuni chan geijin ama jong, aman jong asumil pon, akhoto jinge ti hi kamun, ama jal in jong kipa thu kahin seijin, ama vang, tuni in, ken jong, hiche thilpeh ho hi nei jou tahih jongle achaina keija Minlen chunga jong kipa thu kaga sei ahi je. Ama jong Pathen in phattheiboh intin, kho le veng angana a, tua sanga phajo le hoijo in Pathen in phungvuh jing tahen ti chu achaina keija kaga sei hintin. Amen. Pastor pa chunga jong kipa thu, ama jong toh le tham khoh lheh jongle, atoh le tham ho ahin dalhah a, insung le Naokim ngailutna jal a hiche kin ho hi ahung tohlhah a, Pathen min a ahung tohlhah jin ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, ama jal in Pathen kahin thangvah e. Achaina kei, achaina kati le achaina kei, tu le be hen lang, ahung kikhom mipi ho jouse jong, achaina kei jin, Hiche kin a ngaichat dungjuiya nahung lhah thei jeh uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi, nangho jong Pathen in phatthei naboh hen, kakipah e, kei houlimnomna hichan chu hitante. Kipa thuseina le thilpeh, nam pu ho, thilpeh ho kilhonin, tua hi an nehna inei diu hitah jeh in, pu deacon hilou na. Ni ham? Imacha. Imacha hilou. Nang taona hin mangin la. An nehna. Tua hi, tuni aphat. Buthu ho hi, akilah vah lou lou chu avoh diu ahi. Kisen ding ho ahi. Tu hi video bol phat. Nang ane nang. Be sia. Haneo, haneo. Tun neo le chi hi ni tha. Umlou, umlou.